W internecie pojawia się znacznie więcej debat o Molten Freddym niż chciałbym widzieć. Naprawdę nie sądzę, że jest tu cokolwiek ciężkiego do zrozumienia. Dlatego zrobimy sobie dzisiaj krótszy odcinek, żeby wyjaśnić tę postać. Wyciągnę wszystko, co jestem w stanie powiedzieć o Moltenie. Kim jest Molten Freddy? Krótka odpowiedź: Molten Freddy to Ennard bez Baby. Roboty uciekły z Sister Location w ciele Mike'a, zostawiły Mike'a, a potem pokłóciły się ze sobą i rozdzieliły. Baby zmieniła się w Scrap Baby, reszta Ennarda stała się Molten Freddym. Tyle. Taki był cel Scotta, żeby każda postać w FFPS-ie przeszła jakąś zmianę i wliczając Scrap Trapa i Leftiego, wszyscy wyglądają inaczej niż wcześniej. Przemiana marionetki na Leftiego była na niej trochę wymuszona, ale zmiana to wciąż zmiana. Długa odpowiedź: Molten Freddy to Ennard bez Baby. Raczej wyraźnie widać to bez żadnego dodatkowego kontekstu. Molten Freddy ma głos Phantom Freddy'ego, a tuż obok mamy Scrap Baby. Czyli jeden wielki Ennard rozdzielił się na dwie postacie. Dalej na blueprintach dowiadujemy się, że w Molten Freddy znajduje się Phantom Freddy, Ballora i Phantom Foxy. Nie wiemy, czy jest tam coś z Bidybabów i Uniri. Ale jest trochę kontekstu, który nie wszyscy mogą pamiętać albo nawet znać w ogóle. Pomiędzy Sister Location a FFPS-em na obu stronach Scotta, na Scott Games i na FNAF World, pojawiały się części dialogu. Jedna strona rozmawiała z drugą. W pełnym skrócie, jedna postać za bardzo się rządzi i pozostałe postanowiły się jej pozbyć. Znalazły sposób. To odrzucona postać mówi, że sama złoży się z powrotem. Tak właśnie Scrap Baby opuściła Ennarda. Robot najwyraźniej znalazł się pod kontrolą Phantom Freddy'ego, który okazał się lepszym liderem, mniej się rządził, i resztki Ennarda przebudował się w coś nowego, w Molten Freddy'ego. Nie mogli oczywiście użyć starych skór, bo zostały w podziemnej lokacji, do której nie mogli wrócić, dlatego stworzyli nowe na ich podobieństwo. Molten Freddy nazywa się Molten, roztopiony. Ta nazwa sugeruje, że jego części zostały stworzone z roztopionego metalu. Znalazł jakieś randomowe śmieci, roztopił, ukształtował, stworzył sobie maskę i koniec. Wszystkie te kable i części miały już wcześniej, w końcu Ennard to spaghetti. Kupa kabli od samego początku i wciąż takim czymś był, kiedy uciekł z ciała Mike'a. Dużo ludzi narzeka na to, że Scott nie wyjaśnił nam dokładnie, co się stało, ale nie rozumiem problemu. Mieliśmy Ennarda, potem nie wiedzieliśmy, co się z nim działo, potem rozłączył się z Baby, potem pojawił się Molten. Naprawdę nie potrzebujemy jakichś dodatkowych szczegółów, przebudował się i tyle. Podobnie Scrap Baby używa scrapów, czyli złomu. Jej części wyglądają, jakby znalazła wszystko, co jest podobne do Fantime'ów. Możliwe, że William podarował jej jakieś stare części, kiedy sam przerabiał się w nowy strój, a może po prostu szukała aż do skutku. Ale nie ma co tutaj dużo nad tym debatować. Było, się zmieniło. Konkrety byłyby fajne, ale nie są dla nas niezbędne. Często widzę rozmowę takiej niby niespójności, że Molten i Scrap Baby powinni być ze sobą skłóceni. Pokłócili się, rozdzielili na dwa roboty, są wrogami. Ale zaraz potem w FFPS-ie współpracują ze sobą i jak to w ogóle działa? Powiem tyle, że główny cel całego dialogu to zmiana jednej postaci w dwie. Scott w głównej mierze chciał mieć po prostu osobno Ennarda i osobno Baby, chciał mieć więcej postaci. Nie ma w tym żadnego innego celu i tak nie mieliśmy wiele postaci w FFPS-ie, choć wystarczająco na taki gameplay, jaki dostaliśmy. Prawda jest taka, że Baby i Molten Freddy nie są jakimiś wielkimi wrogami do siebie nawzajem. Inne Fantime'y były wściekłe, bo Baby nimi kontrolowała, ale kiedy rozeszli się na swojej stronie, było po wszystkim. Najpewniej wciąż nie są chętni do współpracy ze sobą, ale nie ma to większego znaczenia, bo oboje po prostu idą za sygnałem, który wysłał Henry. Oboje mogą pracować dla Williama z osobna, nie jest to całkowicie jasne. Nie ma tutaj powodu, dla którego mieliby ze sobą walczyć, nawet pomimo wcześniejszego konfliktu. Konflikt powstał tylko po to, żeby się rozdzielili, pojawili się jako dwie postaci w następnej grze. Ciekawostka. Kiedy wszedł FFPS, krążyło info, że na screenie z Molten Freddy były ukryte cyfry, nawiązanie do kodu FNAF 3 i rok 1963. Okazało się to później kłamstwem, ale ludzie teoretyzowali na ten temat przez jakiś czas po wyjściu gry. Te liczby nic nie znaczą, były zmyślone. Prawdziwy render z gry wygląda tak, po prostu bez nich. Wiele debat związanych z Molten Freddym kręci się wokół MCI, czyli głównej piątki dzieciaków, którą zabił William, czyli klasyki, czyli Golden Freddy. Wiele osób uważa, że to właśnie te dzieciaki, albo co najmniej Golden, nawiedza Moltena. Ma to nawet swój sens, ludzie używają naprawdę różnych argumentów w tym temacie, jak plakat z Leftim, który według niektórych reprezentuje rodzinę Aftona, jak dialogi Moltena i jedna wielka szczęśliwa rodzina i tak dalej. Jeden z monologów Henry'ego mówi, że William znowu pokonał i wykorzystał dzieciaki, teraz to one robią za niego robotę. Mimo wszystko po części się z tym zgadzam, po części nie zgadzam. Uważam, że Molten Freddy nie jest tymi dzieciakami, ale więzi te dzieciaki. Jak już mówiłem, Molten Freddy to Ennard bez Baby. Dialogi, które słyszymy bezpośrednio, nawiązują do charakteru Phantom Freddy'ego. To po prostu Freddy, a nie żaden dzieciak z MCI. Nie ma nic głębszego ponad to, nie ma sensu, żeby dzieciaki imitowały Phantom Freddy'ego. Plakat koło Leftiego po prostu reprezentuje czwórkę protagonistów. William, marionetka, Clown Baby, Mich, Molten Freddy. Ale jednak jest parę dziwnych rzeczy. Już nie będę mówił o tym, że Ultimate Custom Night jest bezpośrednią kontynuacją FFPS-a i ten, którego nie powinieneś był zabić, znajduje się w FFPS-ie.
Ale monolog Henry'ego mówi o paru ciekawych rzeczach. Zgodnie ze słowami Henry'ego, William znowu krzywdzi dzieci, które były uwięzione w robotach Henry'ego. Dosłownie mówi więzienia, które ja sam zbudowałem. Ale jednak wszystkie roboty w FFPS są stworzone przez Williama. Jest sam William, są też Funtime, jest też marionetka, ale Henry ją osobno przyprowadził tutaj samemu. Nie ma tutaj ofiar z więzień, które Henry sam zbudował. Wydaje mi się, że Scott chciał, żeby logbook Chica posiadał ofiary MCI. Właśnie w logbooku dostaliśmy jej teaser, co nazwa. Robi to dużo sensu, kolorystyka się mniej więcej zgadza, to byłby też ukłon w stronę Chiki, która miała bardzo mało roli w Sister Location, ale ostatecznie ta postać nigdy się nie pojawiła. Ten teaser z 2017 roku wciąż nie ma dla nas znaczenia i najpewniej nigdy nie będzie miał, Scott po prostu zrezygnował z tego pomysłu. Ale jeśli to prawda, MCI wciąż gdzieś musi być, najwięcej sensu ze wszystkich robi właśnie Molten Freddy. Na blueprincie Moltena widzimy, że jest on największym źródłem remnantu. Cel Henry'ego to znaleźć cały remnant, wszystko z czym William miał styczność i go zniszczyć. I najwięcej ma go Molten Freddy. Oczywiście może chodzić tutaj o połączenie 3 różnych Funtime'ów, 3 grupy remnantów w jednym robocie, ale jeśli główna piątka gdzieś tutaj jest, to właśnie w Molten Freddy, który ma najwięcej remnantów. Ale nie jest samym Molten Freddy, bo jak już ustaliliśmy, Molten Freddy to Ennard bez Baby. W głównej mierze po prostu Funtime Freddy. Oczywiście istnieje też inna teoria mówiąca o tym, że William użył remnantu głównej piątki, żeby zasilić Funtime, więc Funtime Freddy to od samego początku był jeden z dzieciaków MCI, ale nie podoba mi się ta teoria. Wiemy, że William zniszczył klasyki. Jeżeli zrobił to w celu wydobycia ich remnantu, nie ma to znaczenia, bo tego samego dnia zginął. Dzieciaki doprowadziły go do śmierci. Duchy wciąż były w lokacji, nie wyniósł ich, nie zabrał ich remnantu i wtedy właśnie zginął. Remnant wciąż był w klasykach, został najpewniej przeniesiony do Fazbear's Fright, gdzie dzieciaki powinny były się uwolnić, ale nie udało się. William w jakiś sposób najwyraźniej powstrzymał ich przed uwolnieniem, znowu wykorzystał. Mógłby trzymać ich remnant we własnym ciele, ale z uwagi na wzmiankę, że Molten Freddy trzyma w sobie najwięcej remnantu, bardzo możliwe, że to on ich więzi. Jeżeli to nie on, nie ma to większego znaczenia, jeżeli założymy, że dzieciaki z MCI wciąż gdzieś tam są, niezależnie od sytuacji. Bo inaczej nie byłoby tej wzmianki Henry'ego o dzieciakach uwięzionych w jego robotach. Bo inaczej Golden Freddy nie wyciągnąłby kogoś z FFPS-a do swojego osobistego piekła w Ultimate Custom Night. Funtime'ów jest i tak za mało, żeby były główną piątką dzieciaków na dobrą sprawę. Jest ich 4, a jednym z nich jest zupełnie niezwiązany Elizabeth. Tyle ode mnie. Jeśli nie powiedziałem tego wystarczająco dużo razy, Molten Freddy to po prostu Ennard bez Baby, kierowany przez Phantom Freddy'ego. Uważam, że główna piątka ofiar gdzieś tam jest, Scott wydarł im Happy's Day, żeby wrzucić ich do tej finalnej gry z serii, do tego zakończenia ich wątku, zanim inne firmy wzięły się za nowy wątek. Jeśli pytacie się o Happy's Day, to w tym miejscu albo w ogóle się nie odbył, albo odbył się dopiero podczas FFPS. Jest na to trochę podzielonych zdań w internecie, ale to nieważne, to już nie jest temat na ten odcinek. Naprawdę, dziękuję wam za oglądanie, wyczerpałem temat Molten Freddy'ego, wydaje mi się, najlepiej jak mogłem. Jeżeli macie swoje własne przemyślenia o Moltenie, jeżeli czegoś jeszcze nie rozumiecie, jeżeli czegoś zapomniałem dodać, zapraszam do skomentowania tego filmiku i zobaczymy się w komentarzach później.